confirm doors for departure. T'es fermé les portes pour le départ. Pas de l'influence, oui, mais probablement des erreurs. Bravo pour avoir dit. Nous allons maintenant vous présenter les mesures de sécurité de cet avion. Votre attention est requise. Les écouteurs branchés à un appareil électronique portatif doivent être retirés lors de la présentation et observer la signalétique et les instructions de l'équipage. We will now show you the safety features of this airplane. Your attention is required. Headsets connected to portable electronic device must be removed during this presentation. Please observe all signs and crew instructions. Lisez attentivement la carte de sécurité se trouvant dans la pochette du siège devant vous. Carefully review the safety card in the seat pocket in front of you. Il y a 8 sorties à bord de cet avion, 4 de chaque côté de la cabine. Et repérez les sorties les plus proches, elles peuvent être derrière vous. En cas d'évacuation de l'avion, suivez les consignes de l'équipage et laissez tous vos effets personnels à bord. Des lumières au niveau du sol vous guideront vers les sorties. There are 8 exits on this airplane, 4 on each side of the cabin. Locate the exits closest to you. They might be behind you. Should we have to evacuate the airplane, follow the crew's instructions and leave your belongings behind. Lights at floor level will guide you to the exits. Portez votre ceinture en tout temps lorsque vous êtes assis. Pour l'attacher, insérez l'extrémité plate dans la boucle. Tirez sur la sangle pour la serrer. Pour la détacher, soulevez la pièce supérieure de la boucle. Wear your seatbelt whenever seated. To fasten it, insert the flat end into the buckle. Pull the strap to tighten. To release it, lift the top of the buckle. Si un masque à oxygène tombe du panneau au-dessus de vous, tirez-le vers vous. Mettez le masque à oxygène sur votre nez et votre bouche en passant l'élastique derrière votre tête et respirez normalement. Se peut que le sac de plastique ne se gonfle pas, mais un débit d'oxygène est tout de même présent. Mettez votre propre masque avant d'aider les autres. If an oxygen mask drops from the compartment above you, put it towards you. Place the oxygen mask over your nose and mouth, securing the elastic band behind your head, and breathe normally. The plastic bag may not inflate, but the oxygen is still flowing. Secure your own mask before helping others. En cas d'amérissage, prenez le gilet de sauvetage qui se trouve dans un compartiment en dessous ou à côté de votre siège. Pour le récupérer, tirez sur la languette. Déchirez la pochette. Enfilez le gilet. Mettez la ceinture autour de votre taille. Attachez la boucle et tirez sur la ceinture pour l'ajuster. Ne gonflez le gilet qu'au moment de quitter l'avion. Pour gonfler votre gilet, tirez fermement sur la languette rouge ou soufflez dans le tube. In the event of a water evacuation, take the life jacket which is located in compartment either under or beside your seat.
To retrieve it, pull on the strap. Rip the pouch open. Slip the life jacket on. Place the belt around your waist and clip the front buckle. Then pull the belt tight. Only inflate the life jacket when leaving the airplane. To inflate your life jacket, firmly pull on the red tab or blow into the tube. N'hésitez pas à vous adresser à nous pour toute question ou préoccupation relative à la sécurité. De la part de l'équipage de tout le monde cher Transat, nous vous souhaitons un excellent vol. If you have any questions or safety concerns, please let us know. On behalf of the crew and everyone at Air Transat, we wish you a pleasant flight.